Ülkemiz geneline baktığımda dünya geneline kıyasla Marvel hayranlığının ve sevgisinin DC evrenine göre çok daha büyük bir topluluk olduğunu söyleyebiliriz sanırım. Bu benim gözlemim tabii. Yanlış anlaşılmasın. Dünya geneline göre diyorum. Çocukluğumdan beri birçok kişi gibi ben de büyük bir Spider-Man hayranıyım. Spider-Man'e karşı büyük bir sevgim var. Hala da bu sevgi devam ediyor. Spider-Man filmlerini ve çizgi filmlerini izlemek, çizgi romanlarını okumak, Spider-Man oyuncakları, Spider-Man temalı eşyalara sahip olma isteği gibi. Bir de çocukluğumda resim yapmaya büyük bir ilgim olduğu için çizebildiğim kadarıyla Spider-Man çizimleri yapmayı çok severdim. Evet, çizebildiğim kadarıyla. Örümcek adam, örümcek adam. Nereye gittin, örümcek adam? Nereye gittin, örümcek adam? Ruhumuzu okşayan, bizi biz yapan oyunlar vardır. Şüphesiz ki hepimiz için efsaneleşmiş, gönlümüzde taht kuran oyunlar vardır. Bana hissettirdiği Duygular serisinin bu bölümünde yıllar geçse de üstünden geriye dönüp baktığımda kalbimde derin izler bırakan Batman Arkham Asylum'u konuşacağım. Karanlık temalı içerik deyince yani bazılarımız için karanlık tema vazgeçilmezi haline gelmiştir. Benim ise cıvıl cıvıl renkli dünyalar, renkli kostümler, o rengarenk atmosfer çok hoşuma gidiyor, bayılıyorum. Oyunlarda da renk paleti canlı oyunları çok seviyorum bu yüzden. İnsanın içi açılıyor gerçekten. Bu çocukluğumdan beri böyleydi ve hala da renkli şeyleri severim. Bana daha çok hitap ediyor. Bundan kaynaklı mıdır bilinmez. Çocukluğumda da Batman'i elbette biliyordum. Çizgi filmlerini izlerdim, oyuncaklarıyla oynardım falan ama beni öyle Spider-Man kadar heyecanlandıran bir kahraman değildi o zamanlar. O değil de ilkokul, ortaokul zamanı bir ara tiyatro ile uğraşıyordum. Yıl sonu gösterisinde beni Batman mi yapmışlardı, başka bir rol müydü tam emin değilim ama kostümüm net olarak siyah pelerinli bir karakterdi. Böyle okulun içinde pelerinli dolandığımı hatırlıyorum. Batman değilimdir ama ya, maskem falan yoktu. Pelerinim vardı yani. Vay arkadaş bak, bilinçaltımdan neler çıkıyor. Sirius Snape falan mıydım lan yoksa? Ta ki yıllar geçti ve yıl oldu 2009. Oyun sektöründe kendine hayran bırakacak serinin ilk oyunu. Karanlığın derinliklerinden o çıka geldi. Batman Arkham Asylum. Şimdiye kadar gördüğüm süper kahraman oyunlarının en iyisi gibi duruyordu. Oynamaya başladığım ilk anlardaki o dövüş sisteminin hissiyatı, güzelliği ağzımı açık bırakmıştı. Tam anlamıyla muazzamdı. Hayran kalmıştım. Böylelikle Batman'e olan sevgim artmıştı. Şimdi tabi Batman Arkham Asylum'u oynadığım dönem çocukluğumda Batman'in çizgi filmlerini izlemek dışında 2005 ve 2008 yılında vizyona giren Batman başlıyor ve Kara Şövalye filmlerini hala izlememiştim. O daha eski 90'lı yıllarda çekilen biraz nostaljik duygular da barındıran Batman filmlerini de yarım yamalak izlemiştim çocukken. Haliyle oyunun verdiği bu gazla filmlerini de bir an önce izleyip Batman'in hikayesini de öğrenmemle birlikte Batman'e olan saygım ve sevgim giderek artmıştı. Oyunun en güvendiği dövüş mekanikleri gerçekten çok ama çok iyiydi. Oyun dünyasına büyük bir yenilik katmışlardı. Adeta oyun sektörüne kazandırdıkları bir armağan, hediyeydi. Batman'in bu başarılı güzel dövüş mekanikleri birçok oyun geliştiricisine de ilham kaynağı olmuştu. Batman tarzında dövüş mekaniklerini ilerleyen yıllarda birçok oyunda görmeye başlamıştık. Böyle güzel keyifli dövüş mekanikleri olunca kopyalamışlar mı ya diye hiç rahatsızlık vermiyordu şahsen. Güzel bir esinlenme, ilham kaynağı oluyordu oyun geliştiricilerine. Aklıma gelen örneklerden Middle-earth Shadow of Mordor ve War oyunları, Mad Max, Sleeping Dogs ve yine bayıldığım enfes bir süper kahraman oyunu Marvel's Spider-Man'e bu akıcı geliştirilmiş dövüş mekanikleri çok yakışmıştı. Rocksteady sonraki Batman oyunlarında da bu güzel dövüş mekaniklerini iyice geliştirerek oyun dünyasına kazandırdı. Kendilerini fazlasıyla kanıtladılar. Hikaye kısmına değinecek olursam öyle abartı bir beklentiye girmeden oynamıştım. Çünkü bir Batman oyunundan hikaye anlamında öyle çok yüksek beklentilere girmek de yanlış olur diye düşünüyorum. Aslında genel olarak süper kahraman oyunlarında çok derin bir hikaye beklemek yanlış olur sanıyorum. Batman'i bilen biliyor zaten. Hikayeyi de size sıfırdan bir başlangıç hikayesi gibi anlatmıyor zaten oyun. Batman dünyasına hakim olduğunuzu varsayarak işlenmiş hikaye kısmı. Ortalama bir hikaye sunumu olduğunu söyleyebilirim. Batman Joker'i yakalayıp Arkham Akıl Hastanesi'ne getiriyor. Batman Joker'in bu kadar kolay yakalanıp kendisine zorluk çıkarmadan teslim olmasıyla elbette ters giden bir şeyler olduğundan şüpheleniyor ve Joker'in peşini bırakmadan bizzat kendisine tutuklanana kadar eşlik ediyor. Ve çok geçmeden de Batman hislerinde yanılmadığını anlıyor. Çünkü tüm bunlar Joker'in başından beri hazırladığı planının bir parçası olduğu ortaya çıkıyor. Planına dahil olan Harley Quinn, Joker gelmeden önce Arkham tımarhanesinin güvenlik sistemini çoktan kendi ellerine geçirmiş olduğunu görüyoruz. Oyunda akıl hastalarıyla dolu bir tımarhanede mahsur kalıyoruz ve bu hissiyatı da güzel yansıtmışlar gerçekten. Zaman zaman gerildiğinizi hissediyorsunuz bu ortamda. Elbette baş kötü karakterimiz hepimizin bildiği canımızın içi Joker beyefendi. Yani oyunda Joker ile karşılaşmalarımızda biraz havalı bir sunum katılmaya çalışılmış sanıyorum. Ama olaylar büyümeden sevgili Batmanciğim Joker'i yakalamak için biraz çaba göstersen mi acaba? Sana bir şpagat, bir takla, bir osuruk, ağzından alev. Çünkü belli ki bu Joker kaçacak yani. Adamlarını salacak üstümüze, tuzak kuracak falan. Oyun bunu çok net belli ediyor.
Batman Arkham Asylum'da çeşit çeşit tanıdık yüzde düşmanlar görmek elbette heyecanlandırıp sevindirdi. Ama o düşmanlarla olan boss savaşları, yani pek tatmin eden boss savaşları yok ne yazık ki. Birkaç boss savaşı dışında neredeyse hepsi aynı mekanikleri kullanan savaşlar barındırıyor. Beni en çok heyecanlandırıp o gerilimi hissettiren karakterler ise Killer Croc ve Scarecrow oldu. Şimdi boss savaşından biraz dert yanmışken hele o son boss savaşı nedir abicim? Son savaşı ekstra bir uğraşsaydınız bari. Bir şaşırtsaydınız fena mı olurdu? Niye bu kadar geçiştirdiniz o final kısmını? Spoiler vermeyeceğim, rahat olun. Şimdi oyunumuz Batman Arkham Asylum yarı açık dünya diyebileceğimiz bir yapıda. Ama harita gerçekten ince düşünülerek biraz labirent tarzında tasarlanmış diyebilirim. Bazen kafanız karışıp görev odağınıza giderken kaybolabiliyorsunuz. Yani haritası evet lineer tarzında küçük bir dünya ama bir müddet sonra gerçekten oyuncuyu oyunun ilerleyişinde biraz bunaltabiliyor. Oyunda Batman'in dedektif modu bulunuyor. Bu dedektif mod görüşünü oynarken bol bol aktif edeceksiniz. Çevrenizde fark etmekte zorlandığınız noktalar konusunda çok yardımı oluyor. İlk oyunda elbette dönemine göre çok başarılı dövüş mekanikleriyle, o güzel tokluk hissettiren dövüş sekanslarıyla çok keyif vermesinin yanında Batman üzerinde geliştirme yapıp çeşitlendirebileceğimiz dövüş teknikleri oldukça sınırlı kalıyordu. Oyunu oynarken sadece belli başlı tuşları dövüşmek için kullanır hale geliyoruz. Bir müddet sonra sıkılan oyuncular olmuş olabilir bu durumdan. Oyunun ilk 4-5 saatinin ardından oyun sonunda kiminle karşılaşıp savaşacağınızı anlıyorsunuz. Oyun gidişatının aynı aksiyon ve gizlilik sekanslarıyla ilerleyeceğini sizlere hissettiriyor. Yani haliyle oyunun ilk 5 saati ardından o kalbinizde oluşan ilk heyecan ateşi biraz sönmeye başlıyordu. Evet doğru, öyle de oluyordu ama ben elbette çok keyif alarak oynadım bu oyunu. Bu bahsettiğim bazı eksi olarak söylediğim yönler oynanış zevkinizi pek baltalayan, hevesinizi kaçıracak bir durum değil yani. Batman Arkham Asylum'un bu başarılı artı yönleri elbette çok daha ağır basarak onu keyifli bir serinin başlangıç oyunu yapıyor. Oynanış süresi anlamında 10-12 saatlik bir deneyim sunuyor. Çok sağda solda ekstra toplanabilir, yan görev gibi içeriklerle uğraşmazsanız oynanış süresi olarak tatmin edici bir süre diyebilirim. O açıdan biraz önce anlattığım şeyler üzerine bir süre sonra oyun monotonlaşmaya başlayıp sıkılmaya başlasanız bile Batman Arkham Asylum tost ekmeğinden sunan kaşar peyniri gibi gereksiz şekilde oyunu uzatmadan, oyuncuyu yormadan bitiyor en azından. İkinci oyun Arkham City'de elbette daha geniş, Gotham şehrini yansıtan açık bir dünya oluşturdular. Tabi Batman Arkham City'ye daha sonraki videolarımda ayrıca değineceğim. Batman Arkham serisine ayrı ayrı video yaparak içerik hazırlamak istedim. Eğer hala bu güzel Batman oyunlarını deneyim etmediyseniz Batman Arkham koleksiyon paketini indirim döneminde çok uygun fiyatlara alabilirsiniz. Özellikle Steam tarafında 3 oyunun da içinde bulunduğu bu paket indirim dönemi çok güzel fiyatlara satılıyor. Mutlaka bu güzel serileri oynayıp deneyim edin derim. Evet, benden şimdilik bu kadar absürt kasaba sakinleri. İzlediğiniz için çok teşekkür ediyorum. Sizin de Batman Arkham serisine olan düşüncelerinizi duymak isterim. Sohbetimi ve video içeriklerimi beğendiyseniz kanalıma abone olarak beni takipte kalabilirsiniz. Kendinize çok iyi bakın. Yeni videolarda görüşmek üzere. Hoşçakalın. Evlat, kanalıma abone ol ve videolarımı beğen ki yeni gelecek içeriklerimden haberdar olabilesin. Gamer Carleon ailesi bu yaptığın iyiliği asla unutmayacak.